Тымарсем патне таврӑнни. Ҫак ятпа Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Праски Виттин куравӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш халӑх ӳнерҫи хӑй ӗҫӗсемпе литературӑпа искусство енӗпе патшалӑх премине паракан комиссие паллаштарчӗ. Ака-суха, тырӑ вырни, хуҫалӑхра тӑрӑшни, вӑйӑ картинче юрласа ташлани, илемлӗ тум тӗрлени. Ҫакӑ йӑлтах чӑвашсен кун-ҫулӗнче. Куравра Праски Витти юлашки ҫулсенче ҫырнӑ ӗҫсене пухнӑ. Тӗп тӗллевӗ – тӑван халӑхӑн авалтан пынӑ йӑли-йӗркине сӑнласа упраса хӑварасси. Автор шухӑшӗпе ҫак ӳкерчӗксем мӑн асаттесемпе асаннесем еплерех пурӑннине документ пекех кӑтартаҫҫӗ. Хамӑн асаттене Аслапая усам мӗнле Турра асӑнса кӗлтунине ӳкернӗ, пӗрле пухӑнса тӑван сӗтел апат-ҫимӗҫпе хӑналанни, унтан тата чӑваш юрри, хамӑр ял юрри, Малти Ишек юрри ҫырса, ӳкерсе кӑтартрӑм. Халӑх манса кайман япаласене паянхи кунта упраннӑ, халӑхра упраннӑ япаласене ӳкерсе хӑварсан аванччӗ. Тӑвансем ҫеҫ мар, кураври ӗҫсенче чӑвашсемпе юнашар пурӑнакан халӑхсем те пур. Ӳнерҫӗ, чӑваш, тутар, ҫармӑс, мӑкшӑ тумтирӗпе ҫи-пуҫ уйрӑмлӑхне сӑнланӑ. Кашнинчех халӑх юррин сыпӑкне, нотисене кӗртнӗ, йӑх-несӗлсен шӑпине кӑтартма тӑрӑшнӑ. Виталий Петровичпе танлаштармалли ӳнерӗ те ҫук, наверное, мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек хӑйне май ӑнланнӑ евӗр кӑтартать вӑл хӑйӗн ӗҫӗсенче, хӑйӗн картинисенче. Ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн ӑш-туйӑмне, ун тӗнчелӗх вырӑнӗнче мӗнле вырӑн йышӑннине кӑтартма тӑрӑшать ҫак Виталий Петрович хӑйӗн картинисенче. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.